Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihamu kadamang dok dainang na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Hatani debata berita nauli dihita di pardingutan ari hamamati ni Tuhan Yesus. Ima di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024. Ima natar surat di Heber biddu 10 ayat 10 1 ayat 25. Ujaha ma hatani turpuhi songonom matar surat disi. On ma padan si pajong-jongok kutunasida dung salpu akka ari ninna Tuhani. Lehonokku ma akka patikku tu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonokku mai tu roha nasida. Jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggo dung sesa akai dang be masa pelian pardosaon. Atong aleyak kadongan, adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ai dibuka do dihita dalan nai baru jala na mangolu sian ribe-ribei ima daging nai. Jala adong do dihita malim nabulun sigom-gom bagas ni debata. Di bahini tadapotton ma marroha nasitong di bagasan hagogok ni haporseaon dung diurasi rohatta unang be disolsoli panggorani rohai hita jala dung diburi daging ta dohot aik nayas. Momos mata tiup pakirimon nata parhatopoti ayaposa do na marbaga-baga hossa masyatoan mahita masih pajujuat tu haolongod do tu akka ulaon na denggan unang tatadikon parpunguat tahian songon na hinasomalhon ni nadeba tung masih paingotan mahita jala lam imanian ala lam jonok di idahamu ari ido anggo sahatna hamunak kadongan na hinaholongan ganup taon sa itapatu pado parningotan hamamati ni Tuhatta Yesus Kristus. Ima sada parningotan na manungguli haporsiota babua ngolu na tabulus nuaing ima ngolu asini roha na pinalumehon ni debata tuhita. Dung dihokop jala dipalua hita sian dosa dohot sian hamatean upani dosai. Laos marhite parningotanon disungguli dohita molo sahat Yesus tu Golgata tu partakurahani molo dang dijaloibana pe anggur namar sarumiri molo ditodung manang diundi akka soldadui pe abitnai molo disuratot pe disilangi rehe-rehe namadok razani Zahudi manang gabe terrajum ibana gabe halak parjahat sahat tu cara kematian na so wajar masa pe saluhut nai sada dosialana asa saut ma natar surati. Alai tuduhan penghujatan dohot penistaan agama fitnahan namadok Yesus penentang pemerintah Romawi pajehehonon ni si Judas paswadahonon ni si Petrus rodiak kasih tidangi gap-gap manang saksi dusta persekongkolan ni si Herodes dohot si Latus dadai nagabi si bosiri ni hamamati ni Tuhan Yesus. Alai nanaing patuduhot tuhita do akka pangalahu si songonima na marpersilakon Tuhan Yesus naikon si pasidingotta akka dosa si songonima na tinubus ni Tuhatta Yesus disilangi domutusima hamuak kadongan na hinaholongan turpuk jamitat ta sadarion mangodolhot tuhita hina arga ni panubusion na pinatupan ni Tuhan Yesus marhite hamamatenai nunga dibukai bana dihita dalan na baru jala na mangulu. Yesus telah membuka jalan yang baru dan yang hidup bagi kita melalui tabir, yaitu dirinya sendiri. Adong do hadomuan ni padohanon tu tugas ni malim di bagas joro ujwi. Adong do di bagas joro manang bet suci ribbe-ribbe. Manang tabir na manirang bilut na badiai manang ruang maha kudus. Molonang bongot akka malim tu bilut na badiai ikut jolo di pasisi do ribbe-ribbe manang tabiri. Alai marhite hamamate ni Tuhan Yesus ibana mamalim na pasisi ribbe-ribbe ima ribbe-ribbe na manirang hita siad debata na badiai marhite hamamate nai di padomu Yesus mahita do debata jala taruli hita di hasesan ni dosatta nagabe haluaon ni todita
Di baheni ma akan nong tinobus ni Tuhan Yesus jupang ma ngulu na baru di ibana. Jala omma na niigil ni jamita di hita di yari sadarion. Sianaka naong tinobus nai. Na parjolo asa-asa totong ma taingot ro madapot tuhatta maroha nasitong di bagasan hagogok ni haporsyaon ala nunga di payas hita. Marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan iman yang teguh. Unang tahalupahon ni ala boydo lalap hita mangyahi ngulu na di portibion ngulu naong tinobus naon gabi lupa hita mangyahi ngulu na manotong. Ala ni molo taeyahi ngulu na di portibion naeng ma marohana sitong hita. Say sunggul maturohatta panubusion nai arian ng borngin pe. Napaduahon momosma tatio pakirimon na taparhato poti ay haposado na marbaga-baga hosa. Marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita sebab ia yang menjanjikannya setia. Molo-maol peta bolus ngulu tahun hamuak kadamang dok dainang nang honait sak kita manang direhe hita sial haporsyotai momos mata tiup pakirimotai dang murak kita bahenon ni haporsyota. Napatuluhon masih toa mahita masih pajujuat tu haholongon dohot tu akka ulaun na denggan. Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dalam pekerjaan baik. Songot Tuhan Yesus namate humok ko portibion naing songon ibana mahita rade masih hokopan masih haholongan jala masih pajujuat tuak kaulaw na denggan. Ikut ta sadari do ia sahala Kristen dang mangulu hola di diri na beibana. Alay nunga gabe akka nasumarihon dohot makarikoton na didongan na. Dungi napaupaton unang tatadikon perpunguat tahian. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita. Marhite hamamate ni Tuhan Yesus nunga di padomu jala di pasaur hita doho debatana badiai. Alani itadda naung taparhato pot panubusion nai ikon say taharinggas somma marparsaura dohot akadongat tasaha porsyaon. Tutu godang do sidalian naboy bahenotta manadikon akka parpunguat ta di tonga-tonga ni huria. Alay sada alasan na balgas itutu maben hita ikon makarikoton parpunguan ni ima panubusion ni Kristus. Hamunak kadongan na tinubos ni Kristus Yesus tuhatay nunga dibuka Tuhan Yesus dalan na baru jalan na mangulu dihita marhite hamamatenay. Omma padan na baru na pinazongjong ni debata. Pabuwa nong disuraton patik na itu bagasan ate-ateta jala disuraton tu bagasan rohatta. Atong tada ni holong ni rohana do patik nai. Asa taulahom may di bagasan rohan na bulus nagabe haluaon dohot hanguluan ni todita majakon dohot mangauhon pakokop ni Tuhan Yesus Kristus di hau pinarsilangi lahom manubus dohot panguluhon hita. Amin.